Nggak sih dong rumah apa, Cok? Nunga. Atau meh? Ngopi di bagas bah. Oh, lo. Bere. Ocok. Au minggu depan, mulai minggu depan di ku tahe. Nunga pola dohot be margereja da. Boasa? Ala ni ai be ndang dohot be ho. Pokokna i ma, Ucok. Ah, enak ini pindah tahe. Ndang lomo rohangku margereja, alai sipaksa-paksa ho. Makana i hudok tu ho. Ah, molo minggu na ro, unang pola dohot be margereja. Molo ndang olo pe margereja, ba unang pola sipaksa-paksa be. Menyesal hian nangkin ndang margereja i. Menyesal? Boasa menyesal ho margereja, Pak Ucok? Ala ni aha i? Iba da, Ma Ucok. Ah. Olo sata nangkin hubereng tu margereja i. Parjolo masuk hubereng. Ndang apala piga hubereng ama. Sahat tu partongahan nangkin aha ni margereja i sahat do na mulak. Habilangan ma ama. Ai anggo ndang hubereng angka ina na ro disi. Berarti kan gereja i ndang tempat ni ama-ama i. Jadi marupal sude hita margereja ro tusi. Hamu ma angka ina i. Mulai minggu depan laho angka ina i ma margereja. Aha do maksud ni hatami? Ndang tempat ni ama-ama. Jadi gabe naeng tu dia ma i baenon? Ba songon biasa angka ama i tu dia nimmu, sungkun ho tu dia angka ama i, anggo songon biasa. I lapo tuak. Ndang bereng ho roha nangkin. Na laho tusi hita sude lapo pul angka ama-ama sude. Berarti kan molo angka ama-ama memang tugasna tu lapo do. Ina tu gareja songon i ma tong molo ari Minggu. Ndang tugas ni ama i tu lapo. Angka ni lapo i na so dilehon rohana laho tu gareja an. Ho mungkin dilehon ho roham laho tu gareja i. Jadi ala so adong donganmu ama di gareja i, pintor menyerah ho. Ba arahon angka donganmu na i lapo i. Jolo margareja ma hita ba asa marlapo ba nimmu. Ndang na gabe menyerah au, Ma Ucok. Alai nga bangko na harosung ni i, di pe hubereng ba singgo dongan do angka ina di gareja i. Tu lapo an do anggo tugas ni ama. Jadi maksudhu ba molo minggu depan songon i ma tong hubaen. Masa pola sai dohot-dohot tu gareja i pasa-pasonmu. Togihon donganmu na i lapo i, Pak Ucok. Molo ianggap ho do donganmu na di lapo i, togihon. Beta margareja ma jo hita lae ba, ba nimmu. Sala ho ro i. Ah, maol hian be, Ma Ucok, manogihon angka donganki tu gareja. Ah, marurat taruh angka iputna halak i di kude i. Hamu ma angka ina i tu gareja, hami angka ama di lapo ma. Memang songon i do bisa na binereng. Ah, togihon, togihon, dia togihon ho ro i. Pas do angka togihon, ba denggan dokkon. Nanget-nanget arahon. Molo pas borngin i hamu malam minggu i, pas di lapo i, denggan dokkon antong. Hita ba angka lae, marsogot laho ma jo hita tu gareja ba. Ai so hea do hubereng ama di gareja i. Jadi haduan molo laho tu surgo angka holan ina i, ba gabe tu narokko ma hita angka ama on, ba nimmu denggan. Ai nga i hudokkon songon i tu halak i, Ma Ucok. Asa masuk hita tu surgo haduan, angka holan ina i ningku. Iboto ho do halusna. Bege ma jo ende na songon i, Ma Ucok, ina do. Adong do Ama na di surgo, ina. Berarti nga adong ina ama di surgo. Holan ina ma so adong. I do hurasa prinsipna halak i, makana sai holan angka inanta na be disuru laho tu gareja. Ala nga adong i maksudni. Jadi marsogot tugasmu arahon angka donganmi tu gareja i. Sai adong penghuni ni gareja i angka ama, unang holan ina i. Ndang tugasmu mangarahon angka halak i, Ma Ucok. Tugas ni angka pangula i do i, tugas ni pandita i. Aha rohangku mangurus, mangarahon angka halak i tu gareja? Sedangkan au pe so na tu ro dope pangalahonku. Ndang holan tugas ni pandita i ngoni, Pak Ucok. Hita ruas on pe, Pak Ucok, anggo mangarahon tu na denggan do, boi do. Ndang ingkon sai angka pangula ni huria i manang pandita i. Ah, di bebegon do iba annon mangkatai molo diajak halak i. Molo tong songon on ma i, tausulhon ma angka tu pandita i manang na tu pangulu ni huria i. Itambai ma nian muse seksi khusus mambaen kebaktian di lapo. Asa boi terjangkau angka jiwa-jiwa na lilu na i lapo i. He? Itambai ma antong seksi kerohanian khusus di lapo. Jadi setiap hari Minggu mambaen kebaktian ma halak i disi. Boha na roham? Eh, marsahit do ho ro on. Boha muse do baenonmu kebaktian seksi kerohanian khusus di lapo? Asa boha ma i? Asa dohot na mambaen kebaktian rohani na di lapo i tong mardam batu. I do maksudmu? Ndang na pala ingkon sai dohot halak i na bertugas na lapo i, seksi kerohanian khusus tu lapo i, ndang na pala ingkon sai dohot halak i mardam batu. Alai boha ma asa terjangkau angka biru-biru na lilu i na i lapo i, unang gabe las mago. I do maksudhu, Ma Ucok. Ah, si ulungku mangaralo ho, lomom ho. Eh, di sini kau rupanya, Ucok. Ma Ucok. Apa? Kenapa kau, Ma Ucok? Gini, Ma Ucok. Ada mau kuminta samamu. Kasih ya, kasih ya. Minta apa kau, Pak Ucok? Kau pun masih siang-siang ini panas pula, udah kau minta. Eh, Ma Ucok ini. Bukan minta itu maksudku. Aku meminta uangnya. Minta uang? Berapa? Lagian untuk apamu uang itu? Kau macam si parulian. Eh, berapa ya? 250 atau 300 gitu lah, Mak Ucok. Mintalah dulu. Mintalah, ya. Hah? Yang banyak kali le itu, Pak Ucok. Yang kau pikirnya sikit itu? Ya, memang nggak sikit sih, cuman kali ini aja, Mak Ucok. Mintalah dulu 300 dulu, ah. Ah, kau memang nggak tahu tempat kau minta uang. Tahu-tahu aku lagi krisis, nggak ada keuangan. Oh, mintalah cepat lah itu. Sekarang pula kau minta-minta uang. Ada uang pas-pasan untuk belanja ini. Cepatlah, cepatlah. Anak-anak. 300 aja. 300. Nah. Oke. Pas ya. Makasih ya. Tapi tunggu dulu, Pak Ucok. Apa lagi? Oh. Aku mau nanya, untuk apamu kau bikin uang 300 ribu itu, ha? Ini uang 300 ini, Mak Ucok, mau kubikin dulu ini beli apa? Beli sepatu, sepatu sport. Aku mau olahraga dulu aku. Loh, kok tumben kau mau olahraga? Biasanya nggak pernah kau pikirkan tentang itu. Iya sih, Mak Ucok. Tapi mulai kali ini, mulai hari ini nanti kalau udah kubeli ganti sepatu itu, mau rajin kali dulu aku nanti olahraga. Karena tahu kau, Mak Ucok, barusan kubaca di sini ada status orang kan, status orang di Facebook ini dibikin kayak gini. Bila kita rajin olahraga 10 menit saja dalam satu hari, maka kita akan jauh-jauh lebih muda terlihat dari ompung kita. Itu katanya, Mak Ucok. Apa, Pak Ucok? Coba dulu ulangi sekali lagi. Susah kali kau menangkap. Kayak gini tadi bikin, ha. Coba baca ini, ha, baca ini, ha. Jika kita rajin olahraga 10 menit saja dalam satu hari, setiap hari 10 menit kita rajin olahraga, maka kita akan jauh terlihat lebih muda daripada ompung kita. Jadi aku biar lebih muda dulu aku terlihat dari ompung kita, Mak Ucok. Itunya maksudku. Kutanya dulu kau sekarang. Olo. Aku yang nggak nalar atau kau yang nggak nalar? Loh, kan gitunya olahraga, rajin olahraga. 10 menit aja loh, nggak sampai setengah jam satu hari. 10 menit setiap hari, setiap hari, maka kita akan jauh-jauh terlihat lebih muda daripada ompung atau nenek kita. Gitu maksudnya, Mak Ucok. Tanpa olahraga pun kau, tetapnya kau terlihat lebih muda dari ompungmu, tahu kau? Masa iya? Tanpa olahraga pun jauh terlihat aku lebih muda dari ompungku. Ah, nggak mungkin lah, Mak Ucok. Ompungmu sekarang udah usianya 80 tahun, kan? Iya. Sementara kau masih 40 tahun. Siapa yang lebih muda, siapa yang lebih tua? Hah? Kutanya kau dulu. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Makanya sebelum melihat status-status orang di Facebook itu, cerna dulu. Jangan cepat-cepat kali kau tangkap. Berarti nggak usah pun rupanya olahraga aku. Ya, tetapnya aku jauh terlihat lebih muda daripada ompung kita, ya. Ya iyalah, udah sih, nggak harus terlihat. Ya, aku belikan sepatu ini. Nggak perlu kali kau beli sepatu. Sayang kali 300 ribu. Udah bisa nih belanja untuk 5 hari. Kupikir tadi entah untuk apa kau beli, kau minta uang 300 ribu. Jadi, gimana, nggak jadi aku olahraga aku? Ah, nggak perlu itu. Hanya gara-gara ini kan jelas sekali dibikin status orang di sini loh. Cerna dulu apa katanya. Ah, tengok dulu emotnya itu, ada emot ketawa di situ kan. Makanya jangan asal kau bacai. Ah, kau apa kata, istilah kata orang Batak? Lapati dulu apa yang dibilangnya. Lapati, lapati, 300 yang kuminta. Oh, kau nggak mau kau terlihat lebih muda aku dari ompungku? Sama mulai itu. Tanpa olahraga pun kau memang tampak lebih muda kau dari ompungmu.